Mselxir fell-awen ay at tmurt yettaggaden Rebbi. Ɛni yella win yettḥessisen tura ur nessin ara acu d lxuf? Acḥal deg-wen yugaden ddurt iɛeddan mi awen-heddreɣ ɣef tektabt-nni n Rebbi ara yettwaldin ass aneggaru? Ɛni tugadeḍ ay uletma mi awen-ssutreɣ ma ttwaketben ismawen-nwen di tektabt-nni? Acu ɣef tugadeḍ ay gma? Ɛni mačči alaxaṭer tesɛiḍ ccek deg wul-ik ɣef ssebba-agi? D acu-t lxuf? Diri-t neɣ d lɛali-t? Ansi d-ikka? Sɣur Rebbi? Neɣ cciṭan? Neɣ seg wul n bunadem iman-is? Kunwi ttḥessisen dima i nnubat-agi, ad tecfum deg Remḍan nhedder ccher kamel ɣef lxuf. Acu ɣef ihi i d-nuɣal ɣer ssebba-agi? Alaxaṭer lxuf ay ssnen at ddunit merra, yesɛa lmeɛna tameqqrant i bunadem. Ɣef wayagi yelzem-as ad ifhem ssebba-s, iwakken ara iɛqel wul-is. Yelzem-aɣ amezwaru ad nefhem lxuf d tikci n Rebbi i bunadem. Win ur nettagad ara, ila lxuf fell-as. Xemmemet ɣef umecṭuḥ-nni deg uxxam-nwen. Armi ay tesḥefḍemt ad yugad abrid d ṭumubilat i ttɛeddayen akka d wakka fell-as, ara tesserḥem ad iffeɣ weḥd-s. Aqcic-nni yessefk-as diɣen ad iḥfeḍ tuɛer times, iwakken ara tt-yugad, ur d-iqerreb ara ɣer lkanun ad ilɛeb d yirrij. Ɛni ur nelli ara akk am arrac d igerdan? Llan leḥwayeǧ ay nettagad akk. Tikwal d medden ay nettagad, alaxaṭer zemren ad aɣ-xedmen ccer. Lameɛna-agi yelha, lxuf am agi d lɛali-t. Ulac win ur nettagad ara amaker. Ɣef wayagi tqeflem tewwura d ṭṭwiqan, teffrem iṣurdiyen-nwen. Nettagad akk tmes. Ɣef wayagi nettḥadar iwakken ara nidir, ad nejmeɛ ayla-nneɣ di laman. Akken ihi i aɣ-yelzmen mačči kan s wayen yeɛnan ayla-nneɣ deg ddunit, meɛna s wayen yeɛnan tudert-nneɣ akkin lmut. Yelzem-as i mkul yiwen ad imeyyez wul-is, ur ijemmeɛ ara kan ayla i yiman-is dagi, meɛna ad iheggi iman-is i wass-nni mi ara tfak ddunit, ad yaf iman-is ɣef umnar n laxert. Iḍ-agi a gma, meyyez wul-ik, fhem ma tesɛiḍ tteḥqiq belli yettwakteb isem-ik deg igenwen di tektabt-nni n tudert ara yettwaldin ass mi ara tbeddeḍ zdat Rebbi. Ma yettali lxuf deg wul-ik mi ara temmektiḍ ass-nni, ayagi yelha. D lxuf i k-ifka Rebbi, iwakken ara theggiḍ iman-ik i wass-nni uqbel ara ifat lḥal. Wissen ma teslam ɣef nnbi-nni isem-is Sidna Nuḥ? Lektub sfehmen-aɣ-d s laman, imi yettwaxebber s Rebbi ɣef leḥwayeǧ ur ɛad ttwalan, ikcem-it lxuf, ibna ṣṣfina ad islek axxam-is. Tessnem acu d ṣṣfina? D lbabur. Rebbi iẓra acḥal xesren at ddunit lweqt n Sidna Nuḥ, ulamma netta d aḥeqqi yettaggaden Rebbi. Ɣef wayagi i t-ixebber Rebbi ɣef lḥekma swayes ara yeḥkem fell-asen, iwakken ara iheggi Sidna Nuḥ taseddarit deg ara yekcem netta d at uxxam-is merra, ad ttuselken seg lmut. Kellxen fell-asen lǧiran-is, nnan wway gar-asen: "Muqel, muqel, amɣar-agi ibnan lbabur deg umkan ibeɛden ɣef lebḥer, d amehbul i yella." Ma d Sidna Nuḥ, s lxuf Rebbi, idum di lecɣel-is armi d i ihegga ṣṣfina. Dɣa mi s-yenna Rebbi ad yekcem tewwurt n ṣṣfina, netta d at uxxam-is, yuɣ-as awal, idweɛ-yas, ulamma wid i s-d-izzin ṛwan taḍsa fell-as. Mi yerra Rebbi tewwurt n ṣṣfina, mazal ttkellixen medden, ur ẓrin ara acu ara yeḍrun. Deffir kra n sswayeɛ, Rebbi iceggeɛ-d lgerra, lehwa iqwan, yewten ɣef ddunit i waṭas n wussan, armi ulint tḥemmalin. Medden-nni ikellxen ɣef Nuḥ ulin sufella idurar, lameɛna mazal ulint tḥemmalin. Armi ḥellen-as i Sidna Nuḥ ad asen-yelli tewwurt, iwakken ara ttuselken seg lmut. Lameɛna ur izmir ara, d Ṛebbi i tt-iran. Akellex-nsen yuɣal-asen d imeṭṭawen. Ur menɛen ara seg wurrif n Ṛebbi ara i d-yeɣlin fell-asen. Mmuten deg tiḥmalin. Nukni, ay atmaten d tisetmatin, nxebber-awen kul ddurt ɣef lḥakem n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Neqqar-awen s wawal n Ṛebbi belli deg Sidna Ɛisa i yella leslak. D netta yennan, d nekkini kan ay d tewwurt, ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad yettusellek. Tumnem ayagi neɣ mazal tettkellixem? Am akken Sidna Nuḥ yuɣ awal Ṛebbi, yekcem tewwurt n ṣṣfina, yettusellek si leḥkem n Ṛebbi, akken i ula d kunwi, ma tkecmem tewwurt i d-ihegga Ṛebbi fell-awen, tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, ula d kunwi ad tettusellkem. Wid i ken-d-izzin, mazal ar ass-agi ttkellixen fell-awen, imi tettḥessisem i nnubat-agi ɣef Sidna Ɛisa d ubrid-is. Akken i xedmen i Sidna Nuḥ, lameɛna icqa-yas, ulamma yewɛer fell-as ad iṣebber di lḥala-nni, yuɣ awal Ṛebbi s lxuf, imi yessen d Ṛebbi ara yesɛun awal aneggaru. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, ur ikfi ara ad tsellem kan. Qeblet Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, uqbel ara ifat lḥal fell-awen. Anwa i tettagadem akter, Ṛebbi neɣ lǧiran-nwen yettkellixen fell-awen, alaxaṭer tesmuzgutem imeslayen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? D Sidna Sliman inan s lḥeqq, lxuf n bunadem yettɛeddi taqellaɛt. Lameɛna win yettkalen ɣef Sidi Ṛebbi, yettili di laman. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi ṭixer fell-as. Ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan, daymi ṭixer fell-as. Ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Am ddnub ur ttagad ara, amen tura. Am ddnub ur ttagad ara, amen tura. Ma s lxuf Ṛebbi, s lxuf lḥekma-ines f imednuben tqebleḍ Sidna Ɛisa d ameslak-ik, ayagi yelha. Lameɛna, win iffren laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa ɣef wiyeḍ, ayagi ur yelha ara. Win yettagaden bunadem akteṛ i yettagad Ṛebbi, ur yettwakemmel ara di lmaḥiba. Lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Ihi, iwakken ara d-tuɣaleḍ d lmumen ikemlen, issefk ad tcehdeḍ ɣef laman-ik, akken yettwakteb, ma teqqareḍ s uqemmuc-ik, Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tuselkeḍ. Alaxaṭer s wul i yettamen bunadem, ittaweḍ ɣer lḥeqq. Yerna s uqemmuc i yeqqar, ittaweḍ ɣer leslak. Uqbel ara nkemmel nnuba-agi, bɣiɣ ad awen-ḥkuɣ ɣef sin irgazen itebɛen Sidna Ɛisa, icehden ɣef laman-nsen. Ufan iman-nsen imiren deg umkan iḥezqen, lameɛna ɣef ddemma n ccahada-nsen, ittusellek aɛessas n lḥebs. Aɛessas-nni ilan d argaz iweɛren, yuɣal yettergigi s lxuf. D lxuf-nni i t-isḥersen ad iqleb leslak i yiman-is d at uxxam-is. Ayagi yelha neɣ ala? Ma iḍ-agi, ayen teslam isḥers-iken ad tqelbem s lxuf lɛafu Ṛebbi, ayagi yelha. Ihi ḥessiset tura ad awen-ɣreɣ seg tektabt n Lecɣal n Ṛṛusul, tasuret 12, si laya 22. Ittwakteb, lɣaci ikker ɣur sin lmumnin n Sidna Ɛisa-nni, lḥekkam cerrgen-asen leḥwayeǧ-nsen, umren ad ten-wten s igeḍman. Mi ten-wten s waṭas tiytiwin, gren-ten ɣer lḥebs. Umren-as i uɛessas lḥebs ad ten-iqareɛ swaswa. Netta, akken i t-iwweḍ lamer-agi, yerra-ten ɣer lḥebs n daxel, iwqem-asen lqid deg iḍarren-nsen. D ayen i yeḥseb. Iruḥ ad iṭṭes. Lameɛna di ttnaṣfa n yiḍ, sin-nni ttẓallan, ttdekkiren lḥemd i Ṛebbi, imeḥbas slan-asen-d. Imiren tekker zzelzla tameqqrant n lqaɛa, armi ngugan lsisan n lḥebs. Imiren llint akk tewwura, icidan imeḥbas irkul fsin. Aɛessas n lḥebs yuki-d, akken iwala llint tewwura n lḥebs, ijbed iskin, ikker ad ineɣ iman-is, iɣil rewlen imeḥbas. Lameɛna Bulus, yiwen gar sin lmumnin n Sidna Ɛisa, iɛeggeḍ, yenna-yas: "Ur xeddem ara ccer iman-ik, aql-aɣ akk dagi." Dɣa aɛessas-nni issuter tafat, yenṭeg-d ɣer daxel, yettergigi s lxuf, iḍegger iman-is ɣer iḍarren n sin lmumnin-nni, yenna-yasen: "A Ssyadi, acu i yessefken ad xedmeɣ i wakken ara ttuselkeɣ?" Nnan-as: "Ttkel ɣef Sidna Ɛisa s wul-ik akk, ad ttuselkeḍ am kečč, am at uxxam-ik akk." Beccren-as awal n Ssid i netta d wid irkul ilan deg uxxam-is. Aɛessas-nni, mi iqbel Sidna Ɛisa d ameslak-is, ibeddel. Iwwi-t s axxam-is, issared-asen ididiyen-nsen, ifka-asen lmakla, ifreḥ netta d at uxxam-is, imi uɣalen d lmumnin n Sidna Ɛisa. Ma yella iḍ-agi, s lxuf Ṛebbi, lakked lxuf n wayen i k-ittrajun si ɣer zdat, ma ur tqebleḍ ara leslak Ṛebbi, tqebleḍ Sidna Ɛisa d ameslak-ik, ula d kečč ad tbeddleḍ merra am uɛessas n lḥebs-nni. Axxam-ik ad d-yuɣal d amkan anida yella lefraḥ, lɛafya d lbaraka i wid irkul ara ikecmen tewwurt-ik. Yerna kečč, kemmini diɣen, ad tafeḍ lefraḥ d lbaraka. Lxuf-nni i tesɛiḍ zik ad d-yuɣal d laman ikemlen. S Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ad yeldi tewwurt n lǧennet i wid irkul ibɣan ad kecmen. Amin. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek, amen tura. I dayem ad iqqim ɣur-k, amen tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek, amen tura. I dayem ad iqqim ɣur-k, amen tura. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur t-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur k-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara. Imken illa yiwen ittḥessisen iḍ-agi, deg leɛmer i tesliḍ imeslayen n Inǧil akken tesliḍ tura. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ tektabt n Inǧil, kteb i Ccix Ɛli neɣ i Lara Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem leɛlwan-nwen. Ataya win-nneɣ tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad aɣ-d-tketbem ad tessutrem tektabt n Inǧil. Ccix Ɛli neɣ Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi. A wen-ibarek Rebbi, azul fell-awen. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, yellan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, yerṣant wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. Iǧehhed umeksa-nneɣ, ur yezmir ḥedd ad t-ineɣ. Yasmi yeẓdem fell-as wezrem, yas-it udem ɣer wudem. Yemneɛ-aɣ-d akk s lhiba, yewwi fell-as leɛquba. Lmaḥi ibbas imeqqret, acḥal ɛziz. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, yebɣa ad ibarek, yettak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder.